الرحمن الرحيم. وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله оалаш яьккхар Даьла йоах, сийдолча цӀерах баьнна мел, пайхамара, пайхамара дезалашта вай салаватах баьнна мел, шахӀадат доалларах баьнна мел, астагӀфируллахӀ, Даьлага гешт дехарах баьнна мел, мичча беза мел хургболаш яьча Ӏамалах, Ӏибадатах, Дала вайна бенна маьл йоалла, Дала вайна даларах тара, Хьалха, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлера салават-салам хилда цунна. Дала халкъа духьа хьожавита Мухьаммад пайхамара, пайхамара. Дала къайле гучатоаеча Илисха яхача устаза киша хилла Хьамид Мавлид. Даьла Элчан устаза кара гӀолла, укх дунен чу бакъахьа дӀаяхача вай ши кади сий совгӀата бала. Оаш баларах тара вай балха вассийла вазаш, вайгара ийша кхоачашбе, лорабе, беркате бе, вайгара совгӀат бе, дӀакхоачаш. БалигӀ яле балигӀ йоаккхийла, Ӏазап яле Ӏазап йоаккхийла, барига Ӏазап йоаккхийла, даржа лакхе малхбуза йоаккхийла. Дала ший шорта болх бахеташ, Элчан шафаӀат, шайхи ниӀмат, устаз даккхийла. Дала гешт долда цхьаькха тӀехьа дӀатӀаволаш, вай тӀехьа нийсвошал даьлла. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. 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 اللهم صل على محمد وعلى محمد وسلم.